Haino hai lamsogo jotono, tini hinkhe ang norokno phunuknai chini nokni khumrok, ani nene kaimarok khum, chini nogo khum tam tam tong, norok nai tongdi chayaui. Hinkhe o khum hinkhe miya no kaio, hinkhe phungai khumsi bari thangkha. Hinkhe o khumni mung hinkhe khum noita hinwi sao ama, tamni hinkhe o khum noita somoi hinkhe barpho, tei khum noita hinwi sao ano. Agi rogo borok school rogo thangna hinkhe khum noita da barkha hinwi swngo hwno bini baisongrokno, bini dolrokno, hinkhe barkha hinkhe borok sai mano khum noita tamkha hinwi no. Noita o barmani bagwi o khum. Ang bo tini phungo datino bachakha, satta rogo bachamani. Aphuru khe khum barjak nukya ang o khum. Hinkhe oro ang 10ta rok tamkhana. Hinkhe o somoi hinkhe o khum barkha. Hinkhe ang bo uansukha, kubui no wngna obo khum noita o no barkhana. Khwna rogo hinkhe ang noita o no, thik noita o no naisinai o khum noita o no bar hinwi. Naidi ko naithok naithok khe bari tongkha. Miya o se kaimani phungai kheno se bari tongo. Hinkhe thabo thango. Haino yori rwkha hinkhe no se thangwi thango. Baksa barbai liya, tamoni hinkhe bosok oko najak, oini jaga rogo kaijak hinkhe bosok phaisaui hinkhe bubar bangliya ta. Hinkhe o khum hinkhe tam khum, ang aswk khum rokni mung maya, haiphano chini nogo khum tongo, mung maya phano khum kwbangma. O khumni mung khe tamo ang saimaya, piyaj hai wngo bini bwtwi hinkhe, hinkhe o piyaj hai kaikha hinkhe iko atwi khe bari haio. Tamo khum ang saimaliya, norok comment khe sasidi. O khumni mung bo naithok khe, oboni khum teibo juda juda colour tongo, chini nogo hinkhe kuphur tongkha da o khum. Hinkhe obo hinkhe iko kormo khe baro, obo bo kaima rok barokya kho, mane 2 mas hai khosingna kaimani hinkhe iko chikon saka kheno bari tongkha. Naithok khaiwi naila, naithokmani haino naithok naithok haino pai tubuo. Miya o kaima rok bo tongo, phunukgano norok chayaui nai tongdi hinkhe nuknai. Khum kuphur rok hinkhe ani nene teibo hamjago, tamni hinkhe khum kuphur besi mwtai bogo bo, bo kwchak rok hinkhe aswk bokya, abo bo bogo o khum bo, o khum hinkhe mwtai rok no nango hinwi khwnao agi rogo, hinkhe o khum hinkhe haino achaio. Hinkhe obo hinkhe haino buthup buthup khe baro, kwchak khe aswk bo mane top rogo kaijak hinkhe buphang chuya, hinkhe ha o kaikha hinkhe buphang chui thango. Hinkhe tei top bo kaio, buphang bisi chuya jat hinwi, hinkhe seui bo mano jaga kaisa tongna nangya. O khum bo naithogo, omne bato bariya aborok to, haiphano naithokjago scenery, emne barnai rok aswk kwrwi chini nogo, tongwi bo kom no tabuk se kaio. Ani nene agi rogo aswk kaiya khum rok, tabuk hinkhe kaikha, hinkhe obo no tani khibinani tongo, bere se chui thangkha bo, hinkhe iko oborok hinkhe to naithogo, kwphar kwphar khe wngwi tongo, tamo khum hinkhe do obo saimaliya ang bo mung rok tamo jani wngkha, ano naithokha hinkhe haino tubu se kaikha. Bui nogo beraina rok thangkha hinkhe khum rok nukha hinkhe tubui se phailaio chwng, haino khum mangsi nailaio bui nok rogo beraikha hinkhe. Haino obo bo buthup buthup kheno baro kwchak kwchak khe, hinkhe tabuk khe barma kom wngkha, hinkhe oboni bosok rok kaikha hinkhe no thangwi phaio. Emne oboni bosok kwbangma kaijak kha do, hinkhe obo thwina nai tongmani hinkhe thangwi phaiphikha, tabuk khe barwi tongkha, hinkhe o ko twi hai ko obo hinkhe haino khikrai rwkha hinkhe no, ha o khikrai rwkha hinkhe no se thangwi thango, hinkhe ah jaga o kwlaiwi ating thangkha o khum kaima jaga o, hinkhe oborok hinkhe top rok hinkhe khasijak. Iko obo hinkhe miya sari kheno kaio khum tok pai tubuwi. Twi rok to rwjakya kho, sari go rwsinai miya kaimani hinwi. Emni ha rok to kisino hinkhe rwya kho tonmani. Teibo phunukgano chayawi nai tongdi. Tang tang khum tong nukgano. Ang khe emne khum kwchakno bisi naithokjago, ama bo naithokjago, haiphano bo kwchak rok hwnkhe bo mwtai rwma jagao aswk rwya, kuphur bisi rwo, iko o khum bo kwchakno. Hwnkhe oborok hwnkhe to masingo se barnai. Masingni khumrok bo tongo, masingo barnai se tongma. Hwnkhe obo bo iko khumni mungrok hwnkhe to maya ang, tamo khumrok saimaya. Haino naithok ang khe kaisa kaikha. Bo scenery hai. Hwnkhe oboni dara o hwnkhe kaisa mwswk mungsa kwbangma achukjak. Bo masing phuru hwnkhe to komorwi thangmano. Obo khe watwi rok twi rok kwlaiwi phano kaisa mwswk mungsa kwbangma wng tongkha o jaga. Obo hwnkhe to balti o kaijak, tei kaisa hwnkhe ha o kaijak. Nai tongdi norok, obo hwnkhe tani khibimani. Iko obo bo kuphur khe baro, ade hini kaimani se barma se kom, iko bwkhwrwi rok se wngwi tongo chikon chikon. Iko chikon sa hwnkhe barwi tongkha. Iko oborok hwnkhe bedek rok. Ani nene boro yong song nogo khe thangkha hwnkhe naithokjak hwnkhe tani twi hai kaimani bariya kho. Hwnkhe obo hwnkhe to masingo se baro tabuk bariya. Haino nosto wng tongbaikha obo kaimani barok hwnkhe ba thwiwi rok tongbaikha hwnkhe haino barnai bo. Hwnkhe obo hwnkhe tulsi buphang, emne agi da o tok o khum rok tongmani. Hwnkhe tulsi rok achaibai hwnkhe ba o jaga no tonwi rwkha, emne swlak sakha hwnkhe tulsi nango. Hwnkhe obo khe miya o ah jaga o sak phai phuru tok kagwi thangkha, emne obo phai phuru no kakna naijak, hwnkhe kakna naijak hwnwi emne naithogo hwnwi ang kakna naijak phano paitwi haikha. Iko obo bo scenery, oborok hwnkhe to nok bising rogo no tonwi mano. Hwnkhe chwng phataro no tongo, hwnkhe obo hwnkhe to swkang paimani miya o no kaio obo bo baliya kho. Naidi iko ha kwtal kho kaima rok. Barjak bo phunukgano abo. Hwnkhe iko obo khe satungmani bagwi tino twi rok sari gosi sinai thwina nai tongma hai wng tongbaikha. Aswk to khum barnai rok kwrwi chini nogo. Khum barnai jat kom no tabuk se kai tongo. Hwnkhe oborok hwnkhe oko 1 year rok wng tongkha kaimani. Hwnkhe twi thangkha hwnkhe obo bo tino ma barok kha. Iko baksa nosto hai wng tongkha hwnkhe oro hwnkhe ani nene satrai soko tulsi kaijak. Hwnkhe khum rok kisa hachal hachal khe tonwi rwo, bo tulsi guriwi satrai songna nango. Hwnkhe o tobo bo tulsi no kaijak, tulsi mang kwbangma bini oro bo tulsi puji, puji o. Hwnkhe iko naidi, obo khe barjak, taisik khe bwkhwrwi no khwnale. Hwnkhe obo khe barjak, naithokmani naidi iko bubar, obo bo ani nene hamjagwi twi phaimani Champaknagar bazar hwnkhe, 120 ma rwgo hwnkhe Agartala rogo hwnkhe to ang paikha hwnkhe 80 rok kheno manbo o, emne 100 no sano borok bo, hwnkhe tubuna rok hwnkhe 80 kheno rohor khamo, hwnkhe ani nene to ta nogo bo thangya aswk, hwnkhe ba bo Champaknagar no paio. Iko oborok bo miya kaiba mang se, miya no kaio, botol rawi no kaikha, emne obo to dati no thango, ha nangkha hwnkhe se thango, hwnkhe ba Botor no kailaikha, aswk top rok pailailiya. Obo mane rogwi thangkha hwnkhe to obo sijakya wng thangnai top rok. Iko obo bo pura buthuk wng thangano, o botor sijakya wng thangbainai. Ado hinwi no botor rogo no kaikha chwng o borokno aswk rang khoros khaiwi top rok pailiya. Hwnkhe oro nukgano bo wngwi thangma rok, botor nukjakya wngwi hamwi thangma rok khum. Mwtwi hwnkhe obo khe tabuk kaidropni bagwi aswk ukung yakho, khorop bai yakho botor rok. Hwnkhe obo hamwi thangkha hwnkhe botor rok pura nukjakya wng thangnai. Ado hwnkhe chwng botor no kaikha. Iko naidi miya kaima rok no. Obo hwnkhe to phung ai khe se barwi thango kaikha hwnkhe. Aswk khe thangna kodo. Oro hwnkhe to age o khum atwi haino tongmani, hamsuka hamwi hwnkhe ang no saka o ha rwkha hwnkhe nosto wngma hai hinwi taisa khibiwi kaikha. Borok khe to kwbangma no kaisukha ang bosok phaisugwi tasing nukha na, puila o abo bosok phaisugwi nama rok. Eko jotono botoro kaijak, barwi se tongbaikha. Hinkhe abo hinkhe eko 2 sapta hai rok wngkha na kaimani, hinkhe eko abo khe rogwi tongbaikha, kisa hamna nai tongbaikha naidi. Abo bo hamwi bo ukung thangkha hinkhe jotono buduk buduk wng thangkha hinkhe abo nukjagwi thangnai. Abo rok hinkhe to, abo hinkhe 6-7 mas hai wngkha. Hinkhe abo rok hinkhe to 1 year laijak, 1 year lai tongkha kaimani. Hinkhe abo bo pura o kwchak bo rogwi thangbaikha de, hinkhe ang sachuwi rwbaikha. Hinkhe tini ni bagwi video aswkno wngsinai, ani nene ni khum rok norokno phunukha. Teibo kwtal kwtal video naina muchungkhe ani channel no subscribe khaidi.